Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a biˇ naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ ehˉ 12. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve htaꞈ htawˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ pawˆ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ a tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma g'a te a tuˬ ne naˍ, maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ka keh ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ a le, chi ve teˇ hpaˍ hpaˍ ka keh ve, ka keh ve htaꞈ ma te miˬ maˇ shiˍ-o ve hpehꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ law le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Aˍmonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw pawˇ daꞈ a leh, yawˇ htaꞈ ca bawˆ la ve htaꞈ g'a hpuˇ e ve yoˬ. Oˇ k'o, Aˍsuˇriˆ chaw geh awˬ g'aˇ ca peu-e k'o maˇ hpehꞈ, oˇ kaˬ lo yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ bawˆ yuˬ k'ai-oˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ k'ai k'ai kaꞈ maˇ mi taˍ-oˬ. Oˇ k'o, awˬ chaw kaˬ lo laˬ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui bawˆ daꞈ tuˬ tawˍ daꞈ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ yawˇ bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ piˇ leh, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ g'a bawˆ kaꞈ, yawˇ hui Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ hk'a leh, yawˇ hui ve teˇ hpaˍ ve mawˇ htaꞈ a hk'e le g'a ca g'awˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ka keh leh aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ, ca dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e, ca dawˇ maˇ pawˍ pawehˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Lawˇ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˆ loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, Yawˇshaˍhpaˆ kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ca na nyi la tuˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ hpaw laˬ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, te maˇ g'a-o ve, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve awˬ hk'ehꞈ htaˇ, maˇ oˬ ve caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇshaˍhpaˆ chi chi hk'e te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, ca dawˇ maˇ tawˆ-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, hkiˉ kuiˬ tuˬ maˇ lawˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ-e te leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ e Haˍnaˆ, Eˇlaˍkaˍnaˆ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ caˇ caˇ-e te leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo chehˇ a leh hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, Eˇliˆ awˬ chi ve htaꞈ nyi leh, yaˇ miˇ ma chi tzuhˬ bvuhˆ chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tsuhˇ ehˍ meuˇ ehˍ te leh jiˆ loꞈ-e leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Yawˇshaˍhpaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ htawˇ kaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ a laˇ k'o, te tuˬ ve awˬ lawˉ peuˬ lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ peuˬ k'o, chaw yaˇ geh taˇ dawˇ law chehˇ. G'uiˬsha geh ceh tiˉ dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve htawˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve ceˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ hui haˉ te, G'uiˬsha nawˬ te luˬ piˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdoˍ chaw chi htaꞈ ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yawˇ hui maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi-a ve k'o, g'aˇ va kuiˬ a shu le k'o, G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw maˇ heˆ law, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ heˆ law, maꞈ yaˇ maˇ heˆ law, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ heˆ law, a shu le G'uiˬsha, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ tuˬ ve htaꞈ law-a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 maˬ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˉ de hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ lo yeˬ chehˇ ve suhˉ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve, shehˉ de lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve g'aˇ va maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ taˇ va k'oˆ ve, Yawˇshaˍhpaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ chiˇ nyi chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh 121 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aw lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh maꞈ bawˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ taˇ ca cuˇ taˇ ca chiˇ nyi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va sheˍ tehꞈ, Yawˇshaˍhpaˆ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le k'o, hk'a maˆ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ pon tanˇ leu piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo Yawˇshaˍhpaˆ te ve kanˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ sheˍ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le. Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, awˬ moˍ awˬ cu lonˉ te ca hoˆ bawˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca nyiˉ cehꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca g'aˇ caˇ la te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ ca boˆ e le. Chaw chi teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ yoˬ ga laˇ g'a tuˬ ve, nawˬ ceh tiˉ yoˬ ponˬ laˇ tuˬ ve. Oˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui, G'uiˬsha geh boˆ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a bawˆ le. Hkaˆ teˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a bawˆ peuˬ aˉ taˇ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh g'awˬ hpfuhˆ cheꞈ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ suh peuˬ leh hpaw k'oꞈ e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui pfuhˇ e laˇ ve caˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca g'awˆ ve shehˆ nyiˇ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a g'awˆ taˆ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ chi, ngaˬ hui ve aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve naˍ maˇ shiˍ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ te daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Maꞈ kanˉ chi awˬ nawˬ hui kanˉ maˇ heˆ, ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve. Shawˉ pawˍ k'o veuꞈ hpeuꞈ k'aˇ hpfuh veuꞈ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ behˬ heh ma meuˆ leh k'ai-o k'oˆ leh bon yehˬ k'ai ve hk'e, behˬ heh ma meuˆ k'ai ve awˬ moˍ awˬ cuˇ te leh oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ bawˆ kuiˬ maˇ gaˬ k'aꞈ liꞈ teˇ maˬ ceh law-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui bawˆ pehˍ daꞈ peuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ kuiˬ chi htaꞈ g'a taˍ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ maˆ haˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve. Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ leh, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw baˬ keu tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ kaꞈ, jawˇmawˇ nawˬ ve shaˉ hoꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ aˉ leh, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo chi keu baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Nyiˉ la baˆ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ-a kaꞈ, taˇ kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. 32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh awˬ pon k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha awˬ meh kuˬ leh bon maˇ lawˬ mehˍ k'oˆ a ve kaꞈ, vaˇ htawˇ teh ve kaꞈ Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo chiˇ nyi leh bon lawˬ chehˇ ve. Oˇ gaˇ ve hk'aˬ maˇ haˍ ve hk'aˬ maˇ kiˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ, Yoˇshaˍhpaˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ a leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve naˍ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hkui tcuhˉ teh-oˆ. Nyiˇ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ-oˆ. Shehˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ-oˆ. Awˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va G'uiˬsha chiˇ nyi hkawꞈ maˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hk'e maˇ haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ tuˬ awˬ pon tanˇ leuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ tanˇ leuˬ. Maˇ nawˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ pa yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ka keh ve taˇ hpehꞈ chehˇ loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ loˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ te k'ai tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ leh, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw tuˬ ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ htaꞈ kaꞈ nawˬ ga laˇ ve hk'e, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ piˇ lawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a yaw g'a te g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, co zuhˬ miˇ zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e cawˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve maˇ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yaꞈ daꞈ tuˬ, hpaˆ daꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'awˇ hk'aw uiˍ la leh, bon g'a shiˉ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Covid 19 ve a naˍ htaꞈ tanˬ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheˍ ce htawˇ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˍ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ htawˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo nawˬ chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Nawˬ htaꞈ